Кэлэр сыллааҕы бюджет Саха сирин олохтоохторун олоҕун-дьаһаҕын тупсарарга туһуланыаҕа, ол эбэтэр бюджет социальнай хайысхатын үсүтэрбэт. Бу туһунан бүгүн республика президенэ Егор Борисов ситэрилээх былааска Ил Түмэн депутаттарыгар уонна муниципальнай тэриллиилэр баһылыктарыгар 2014 сыллааҕы бюджет оҥоһулуутугар бэйэтин туһаайытын оҥордо. Республика үбэ сүрүннээн ханнык хайысхаларга тыырыллаларын Александра Холопкова билистэ. Президент бүгүҥҥү этиитигэр бюджет бастатан туран нолуок систематыгар олоҕурарын чопчулаата. Ол курдук Егор Борисов нолуок систематыгар саҥа уларытыылары киллэрэргэ эттэ. Маныаха хас биирдии тэрилтэ нолуок төлөөһүнүгэр эппиэтинэстээх сыһыанын, сөптөөхтүк дьаһаныытын ирдиир кэм кэлбитин ыйда. Итиэннэ правительствоҕа уонна Ил Түмэҥҥэ саҥа налоговай чэпчэтиилэр мораторийдарын олохтуур туһунан этии киирдэ. Инникитин чэпчэтиилэр тэрилтэ үлэтин түмүгүнэн уонна республика сайдыытыгар туһуламмыт сүрүн хайысхаларга төһө сөп түбэһэллэриттэн көрүллүөхтээх. Эһиилги бюджет сүрүн хайысхаларыгар өссө тарифтары уонна сыананы хонтуруоллааһын, бюджет тыырыллыытын дьэҥкэ буолуута уонна республика хааһынатыгар инвестиция киириитэ ыйылынна. Экономика республики, невзирая на сложность ситуации, продолжает двигаться вперед. На следующий год ставлю задачи по разгрузке бюджета на 1 миллиард рублей. В 2015 году на 2 миллиарда рублей, а в 2016 году на 2,5 миллиарда рублей. С этой целью в предстоящем году правительство республики должно обеспечивать ожидаемую отдачу от деятельности Республиканской инвестиционной компании, венчурной компании Якутии, Агентства инвестиционного развития. Бюджеты ороскуоттааһыҥҥа тохтоотоххо, биир сүрүн хайысханан бюджет эйгэтин үлэһиттэрин хамнаһын үрдэтии буолар. Онтон эһиил аҥардас үлэ төлөбүрүн пуондатыгар республика хааһыната 60 миллиарды ороскуоттуо. Хамнаһы үрдэтиини тэҥэ тыа сирин сайыннарыы, уһуйааннар, оскуолалар тутууларын элбэтии бюджет докумуонугар эмиэ ыйылла сылдьар. Развитие сельских территорий диэн эти приоритетный хайысха киирбит. Оны эбэстэн биир тыа сирин дьоно эргэтэ уопсай тыа хаһаайыстыбатыгар буолбакка инфраструктура бүтүннүү хайдарыгар олус үөрэбит. Детское, детское учреждениелар боппуруостара эмиэ киирбитэ үчүгэй. Биһи бу өттүгэр үрдэ улахан хаалыылаах иһэбит. Детсадтар тутууларыгар, онон итинник өттүгэр биһиэхэ уопсайынан тыа сирин уопсай сайдыытыгар улахан эрэл үөскээтэ диэх. Көрсүһүүгэ кыттыыны ылбыт саҥа депутаттарга, баһылыктарга бу бастакы туһаайыы буолар. Онон хас биирдии норуот талбыт дьонугар кэлэр үлэ хайысхатын тобулууга төһүү күүс буолара саарбахтаммат. Олус туһалааҕа мэлдьэҕэ суох. Манна биһиги улуустар хайдах гынаммыт кэлэр сылга дьаһанарбытын, туох үлэ хайысханан, ханнык хайысхаларынан барыахтааҕын билсэбит. Туһаайыы түмүгэр президент Егор Борисов бюджет аттарыыга эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар тоҕоостооҕун ыйда. Аан дойдуга биллэн эрэр экономика дьалхааннара төһө да ыкпыттарын иһин, кэлэр сыллааҕы государственнай бюджеты оҥорууга бастатан туран олохтоох нэһилиэнньэ уйгу-быйаҥ олоҕо нус-хас буолуута бастакы турарын тоһоҕолоото. Александра Хлопкова, Илья Шараев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дьокуускайга бүгүн Ленинскэй комсомол 95 сылын бэлиэтээтилэр. Манна комсомол болуоссатыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар, ол кэннэ опера уонна балет театрыгар үбүлүөйдээх кэнсиэри тылынна. Манна комсомол бэтэрээннэрэ, комсомол тэриллиилэрин секретэрдэрэ уонна активистар кытыннылар. Бырааһынньыктааҕы кэнсиэр биллэн турар, ол кэмнээҕи ырыалартан, туруорулартан таҥылынна. Дойду правительствота парламент алын палаататыгар пенсияны анааһын уонна пенсионнай быраап саҥа барылын бэлэмнээн киллэрдэ. Правительство эрэнэринэн бу докумуон 2015 сылга олоххо киириэхтээх. Онтон докумуоҥҥа суруллубутунан сааһынан тахсыбыт пенсионер страховой чааһы коэффициенынан, ол эбэтэр баалынан аҕылыаҕа. Бааллар үлэ стааһыттан, хамнас кээмэйиттэн уонна пенсия тахсыбыт сааһыттан суотунан тахсыахтара, ол эбэтэр пенсияҕа тахсан баран Салгыы үллээтэххэ, пенсия кээмэй үрдээн иһиэҕэ. Маныаха саҥа барыл киһини сөпкө дьаһанарга көҕүлүүр, ол курдук өскөтүн государственнай суох пенсионнай фондка эбэтэр салайар компания пенсионнай харчыгын биэрдэххинэ, 6 бырыһыаннаах мунньуллар чааһа сотуллан страховой чааска эбиллэн 16 бырыһыаҥҥа кубулуйар. Атыннык дьаһаннахха үрдүөн сөп диэн тустаах сокуоҥҥа суруллар. Кыра дохуоттаах нэһилиэнньэ араҥатыгар араас ис хоһоонноох көмө оҥоһуллар. Быйылгыттан дьиэни-уоту киин ититэр ситимгэ холбооһуҥҥа субсидия бэриллэр буолуоҕа. Бу көмө сүрүн хайысхаларын Екатерина Аммосова ырытан көрдө. Быйылгыттан гаас утаҕа киирэ илик бөһүөлэктэр олохтоохторо дьиэлэрин киин ититэр ситимҥэ холботоллоругар көмө оҥоһуллар. Тус аадырыстаах өйөбүл кыра дохуоттаах ыалларга эбэтэр кырдьаҕастарга ананыаҕа. Маны таһынан дохуоттарын кээмэйиттэн хааччахтаммакка, Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сири кыттыылаахтара Ветераннар огдооболоро маннык көмөнү ылыахтарын сөп. Өссө Ленинград блокадатыгар түбэспит итиэннэ тыылга кыайыыны уһансыбыт ытык дьон туһааннаах чэпчэтиинэн туһаныахтара. Оттон харчынан көмөнү икки бөлөҕүнэн тыыран түҥэтиэхтэрэ. Бастакы зона бу хотугу уонна арктическай зоналарга кииннэргэ 104 тыһыынчаҕа дылы, онтон центральнай улуустарга 125 тыһыынчаҕа дылы көмө оҥоһуллуоҕа. Бэлиэтээн эттэххэ, социальнай өттүнэн уустук балаһыанньалаах ыаллар олорор условияларын тупсарыналларыгар өйөбүл көмө манан эрэ бүппэт. Холобура, дьиэни гаас утаҕар холбооһуҥҥа биэс сыллааҕыта программа бигэргэнэн сүүстүү тыһыынчалаах субсидия ананар. Уопсайа бу хайысхаҕа сыллата бюджеттан 100 мөлүйүөн көрүллэр. Маны таһынан киин электрическэй ититии Ньурбаҕа уонна Сунтаарга киирэн турар. Дьиэни-уоту киин ититэр ситимҥэ холбооһуҥҥа туһуламмыт аадырыстаах көмө быйыл компенсация быһыытынан түҥэтиллиэҕэ. Манна республика бюджетыттан 5 мөлүйүөн көрүллэн турар. Онтон эһиилги сылга бу сумма икки бүк эбиллиэхтээх. Билигин улуустааҕы социальнай салааларга туһааннаах докумуону хомуйаллар. Бүгүҥҥэ 144 мөлүйүөн суумаҕа улуустартан сайаапка киирдэ. Оттон субсидияны түҥэтии тутаах ирдэбиллэригэр тохтоотоххо, дьиэ-уот бэйэ бас билиитэ буолуохтаах уонна үлэлэммит үлэ туһунан дуогабар суруллуохтаах. Итиннэри биһиэхэ уустуктар бааллар. Тоҕо сүрүн өттүгэр ылан көрөр буоллахха, сорох дьон бэйэлэрэ киллэрэллэр. Эбэтэр буллаҕына дьоннорунан улахан договор уурсубаккалар. Инньэ гынан итиннэ өрүү нюанстардаахпыт. Ол гынан баран түргэнник бу олохтоох дьаһалталар көмөлөрүнэн бу боппуруоһу биһи быһаарыахпыт. Онон быйылгы сылга тус адрестаах көмөнү туһанан 508 киһи дьиэтин киин ититэр ситимҥэ холботуоҕа. Инники өттүгэр үбүнэн харчынан көмө күөх төлөн утаҕар киллэрии эбэтэр электроэнергиянан итиэннэ киин котельнайтан сылытыы диэн араарбакка, барыта ититэр ситимҥэ холботуу диэн уопсай өйдөбүлүнэн үллэриэхтэрэ. Екатерина Мосова, Александра Хлопкова, Юрий Филиппов, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Герой Николай Кондаков аатын үйэтитиигэ Саха телевидениетын коллектива сүдү кылаатын уурда. Ол курдук бүгүн Советский Союз геройа киэҥ билиилээх дириҥ санаалаах суруналыыс памятнигар ылынна. Алексей Семенов кэпсиир. Кини кылгас чаҕылхай олоҕор герой үрдүк аатын туоһулуур мэтээли түөһүгэр иилиммэтэҕэ. Ол курдук Дьөккөнтөн төрүттээх сүүрбэлээх эрэ уол Николай Кондаков 1905 сыллаахха Аҕа дойду сэриитин толоонугар кини салайар взвода маҥнайгынан Одер өрүһү туораан өстөөх бөлөҕүн эһэн геройдуу быһыыламмыта. Николай Алексеевич Кондаков хорсун быһыытын өлбүтүн кэннэ биирдэ 1990 сыллаахха билинэллэр. Герой үрдүк аатын бэлиэтэ бүгүн кини мэҥэ памятнигын түөһүгэр килбэйэр. Смотрите, какой прекрасный памятник. Какой смелый человек со звездой на груди идет на защиту Родины. Вот такой пример нам нужен сегодня. Телевидение уонна радио комитетигэр биэс сыллаахха кэлэр, онтон ылата кини үлэтэ үрдүктүк сыаналанан күн бүгүн кини аатынан суруналыыстарга бириэмийэ олохтонон, ону сэргэ саҥа көрдөрөр компания тэлгэһэтигэр саҥа тутуллубут сквергэ памятнига турда. Сэрииттэн эргиллэн баран буолбут дьоннор аймахтара, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ кэлэннэр бу памятник көрдөхтөрүнэ бэйэлэрин дьоннорун саныахтара. Сахалар сэриигэ кыттыыларын көрдөрөр памятник диэхпин баҕарабын мин. Саҥа студия павильону кытары ыксары тутуллубут сквер анал уоттарынан сырдатыллан памятник түүннэри уоттаах туруоҕа. Манна Николай Кондаков суруналыыс быһыытынан буолбакка, сэрии кэминээҕи түгэниттэн ойуулаан памятнигы оҥордулар. Николай Алексеевич бу памятнига хаһан баҕарар сэбиккэлээх, хаһан баҕарар үөрүү-көтүү өрөгөйдөөх буолуо диэн эрэнэбин. Быйылгы дьылга биһиги бу герой Николай Алексеевич Кондаков аатынан уулуссаны твердой покрытиенан суолун бүрүйдүбүт. Онон билигин Дьөккөҥҥө тиийдэххитинэ суол дьахайдаах үчүгэй. Уулусса аата бэрилиннэ, оскуола аатын илдьэ Бүлүү педколледжыгар стипендия ананан, ананан бериллэн турар. Илнекабыт хагалына бу Николай Кондаков метрети тагалына. Онно уянан тур, оны көрөн турар манна кэпсэтэбит. Ата манна бу тугунан туһалан мактанабын бу НВК коллективигэр манна бу учеба постоянно турар буттарыгар. Саха сирин суруналыыстарын ыккардыгар суос-соҕотох герой үрдүк аатын сүгэр албан ааттаах саха ыччатын ирдэбиллээх үтүө учуутал уонна радиокомитекка болҕомтолоох кылаабынай редактор быһыытынан чугас дьонноро ахтар буоллахтарына, бүгүн кини олоҕун бүтүн республика сыаналыыр. Алексей Семенов, Илья Жараев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Күһүҥҥү муҥха саҕаланна. Үөһээ Бүлүүгэ улуус салалтата көҕүлээһинэн тэрилтэлэр нэһилиэк дьоно кыттыылаах улахан муҥха буолла. Сиһилии кэлэ сюжекка көрүҥ. Тамалакаан сиригэр Хомуку эбэ хотуҥҥа оройуон киинин тэрилтэлэрэ нэһилиэктэри кыттыылаах муҥха буолла. Бу улахан муҥха республика үрдүнэн сэттис төгүлүн ыытыллар айылҕа уонна биһиги диэн экологическай акция түмүктүүр тэрээһинэ. Муҥханы түһэриэх иннинэ сахалыы сиэри-туому тутуһан аал уоппутугар ас кээһэн, эбэбит иччититтэн көмүс хатырыктааҕыттан бэрсэригэр көрдөстүбүт. Ол биһиги бу хакаларга муҥха ыһыах уонна муҥха диэнтэн икки улахан тэрээһиннээхтэр булыр. Оройуон таһымынан муҥха диэн бу тэрийдибит. Онон бу ана бу оройуон киниттэн тэрилтэлэр кэллилэр уонна Тамалакаан нэһилиэгин кытта кыттыһаммыт. Аан бастаан улуус баһылыгын ыҥырыытынан ыытыллар муҥхаҕа 200 киһи тоҕуоруста. Анньыыһыттар кэннилэриттэн ырыыһыттар хас биирдиилэрэ эбэбит барахсан бэристээр ханнык диэн баҕа санаалаах түһүнэн кэбистилэр. Онтон бу кэмҥэ эбэбит биир кытыытыгар муҥхаҕа диэн анаан туттубут байтаһын сүөһүлэрин этин, иһин, хаанын кутан таҕааннарга ыргыччы буһара тураллар. Күүстээх күргүөмнээх үлэ кэнниттэн муҥхаһыттар кэлэн сыалаах этисиэхтэрэ. Отто эбэбит балыга урут баар буолааччыттан билиҥҥитин быһа хатаммата буолуо. Дьон-сэргэттэн кэлбит, бары үчүгэй баатык, көхтөөх баҕайытык үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Урукку да кэмнэргэ көмүс хатырыктааҕыттан өлгөмнүк бэрсэ хата турбут хомука эбэ хотун оҕолорун көрдөһүүтүн бу да сырыыга быһа гыммата. Ол курдук икки мухаҕа собо толору кэллэ. Мустубут дьон-сэргэ өрө көтөҕүллүүтэ өссө күүһүрдэ. Күүстээх-уохтаах эр бэртэрэ мас хопполорго собону кута-кута кытыыга бокуойа суох состулар. Көрөргө курдук эбэ хотун балыгыттан бэристэ. Бу муҥхабаллар буоллаҕына түүлээх аҕа ууһун муҥхалара иккиэ. Онон бу оту биһи дьоммут былыр-былыргаттан түүлээх аҕа ууһа былыр-былыргаттан балыксыт аҕа ууһа Тамалакаан дьонуттан муҥхаларта сылдьыбыттара. Байтаһын сүөһүтүн сиэн, миинин иһэн сэниэ киллэринэн баран хамаанданан арахсан хомуур хапсаҕайга күрэхтэстилэр. Инньэ гынан олохтоох Тамалакаан нэһилиэгин күүстээхтэрэ бастакы, Үөдүгэй нэһилиэгин эрбэттэрэ иккис, лесхоз уонна экология тэрилтэлэрин кыттыгас хамаандалара үһүс миэстэргэ тахсан үөрдүлэр-көттүлэр. Эбэ хотуммут дьэ, чахчы да дэлэгэйдик бэристэ. Хас биирдии киһиэхэ биирдии куул инчэҕэй собо тиксэн, илии тутуурдаах, өттүк харалаах дьиэбитигэр тарҕастыбыт. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Сонуммут маннык салгын учугу тааһарыны көрөн этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.